جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rala d pẽg Wẽnnaam wʋsgo yɩlemd d pẽgba wẽn pẽka loogr poorẽ d sald n kõta d nabiyaam wagl sẽn yaa nabiyaam ning yẽ Wẽnnaam sẽn yɩɩsa bõn-naands fãa gill zugu. D sald n kõta nabiyaam kãnga yẽna ne a zak rãmb la a sahaabse la ned woo ned fãa gill sẽn pʋg bãmba vũgna a ne manegr n na n tʋg n tãag dĩinã rolba daare. Rall yã wãnde yaa d kareng rãmbã sẽn yaa durusul awaliya kareng rãmb 14 soab la d sẽn kẽed wotone wã tɩ d yikd sã ne wala ma hiya salatul jamaati zãma pʋʋsgo yẽnda la bʋgo fo sẽn na n lagem wala zãma n pʋʋse farid dãmbã yẽnda la b sẽn dat n goma tɩ b sokd n get n yaa yẽ yaa wãn wãn to tɩ b lɛkdẽ salatul jamaati bi fardin. Sã n zikame tɩ yãmb sã n na n pʋʋs zãma tɩ yaa wakat rãmb ninsi sẽn yaa farid rãmb sẽn yaa wakat rãmb ninsẽ yaa wala zafare la ansare magrib rãmbã gayra aljumuati tɩ pa yẽ ne wala jũma pʋʋsga sunnatun muakkadatun yaa sũnna b sẽn kɛnga tɩ ãdem-biig sã n na n pʋʋse a sõmbame n lagem wala zãma wã n pʋʋse n na yɩl tɩ yel-sõmda tõog n paam n yɩ wʋsgo ala rijal almukimin tɩ yaa sũnna b sẽn kɛnga ne wala rapa bãmb sẽn be wala yiim pa tog wala sore bãmba a yaa sũnna b sẽn kẽng bãmb zugu. Wa amma aljumuatu la amma sã yaa ne wala jumua pʋʋsgo faljamaatu la wala lagem taab tɩ yaa zãma n na n pʋʋsa fiiha a pʋgẽ wã shartu sihatin yaa bũmbu n yaa condition n yaa sharte n na yɩ tɩ tõog n paam n maneg bala jũma fo pa tõe n paas f zakẽ n pʋʋse maa fo me wa tʋg n be f bɩ n na n pʋʋse donc yẽnda pa sakde rall fo pʋʋs jũma tɩ b rɛɛga la a manegame wã rẽndame t'a yɩ ne wala zãma. Ma hiya salatul jumuati la jũma pʋʋsgo rat n yeelame tɩ wãna lekr sẽn be beene jũma pʋʋsgo salatun yaa pʋʋsgo tusalla yawma aljumuati tɩ pʋʋsda sã ne wala jũma daare biljami'i yaa mis ning b sẽn me tɩ yaa wala misr sẽn tolg n sɩd yalme n deegd wala zãma ne wala d fãa yɩlme sẽn mi tɩ rũndã wã misa wã meeba a yaa kõbg toor-toore mis ning sẽn tõe n me tɩ zems ba tɩ yaa neb saar bala la ãmba yũmã wã misame b tolgd n me lame n welge tɩ yẽnda yaa misa sẽn pʋʋsd wala jũma wala mis-kãensã buudu la b tʋlsmã. Naam wa jamaatin tɩ pʋʋsd ne wala zãma aqalluha sẽn wa n tʋg n paood n yaa wala bõe 200 wilgdame tɩ yãmb sã n wa na n tʋg n pʋʋs wala jũma misr pʋgẽ yaa misr ning b sẽn yãk n mii wã wilgdame tɩ sõora b sẽn baood sã ne wala malikiya sora pʋgẽ bãmb gãnegame tɩ rẽndame tɩ ta wala 200 tɩ bãmb tikrã yaa bõe b tika ne wala nabiyaamã alayhi salatu wasalam wakat wã n wilg tɩ zãma ning sẽn dag n da yɩ n pʋʋs ne wala nabiyaamã maab sẽn dag n da zĩnd ne wala nabiyaamã alayhi salatu wasalam jũmã daarã tɩ b wa na n yã sã ne wala ne ning sẽn tald wala tɩɩdã sẽn wat n yaa dihiyatul kalbi tɩ b zoe n looga n kell yaa wala neb 200 tɩ bãmb kell n tik rẽnda. Naam rajulan a yaa wala rap 200 baqina lissalam tɩ bãmb na n kell n pa ne wala limaam woto n tʋg n tãagã sẽn na n pʋʋs n ning sallem minha ã ne wala misrã pʋgẽ. Wa tajibu ala zakar jũma pʋʋsgo a yaa tɩ la y ne rawa alhur sẽn yaa burkĩnd neda almuqim a rat tɩ ned sẽn yaa burkĩndi wala ned sẽn pa yam la sẽn dat n yeela almuqimi sẽn be yiri assalimi sẽn tar laafɩ min aluzri n tɩlg n yi wala padenga alqaribi min aljami'i n pẽ wala misrã biqadri farsakhin n zems wala kilo a nii wotone kilometre a nii donc maa sãnda me sẽn lebd farsakha a tõe n zemsa wala kilometre 3. Naam ma hiya salatu ljanazati. Ral sã yaa wotone jũmã pʋʋsg loogr poorẽ b leb n sokdame yaa sã ne wala kũum pʋʋsg woto alhaala rat yeelame tɩ wãna wãna salatul janazati kũum pʋʋsg wotone wã fardu kifayatin yaa bũmb sẽn yaa farida sẽn sekde ne wala zãma sã n be be n na n pʋʋsa baa tɩ sẽn kɛtba pa lagme pidame sekame iza qama biha albadu tɩ sãnda sã n na n yik n pʋʋs kũumã mosã wã sakata anil baqina baa tɩ sẽn kɛtba pa lagm n pʋʋse rok n basa bãmba wa kayfiyatuha la kũumã pʋʋsgo alhaala an yaqifa alimamu ya limama sẽn na n yalse mustaqbil alqiblati n tees sã n ne wala kibla wã ya lislaambã fãa gil toglg zĩiga walmayitu amamahu tɩ kũumã yaool n deg sã ne wala limama taoore fayukabbiru t'a na n yɩt allahu akbar arbaa takbiratin allahu akbar rãmba naase yarfau yadayhi t'a na n zẽkda nuga fi takbirati lula rẽenem takbira wã wa yad'u na n leb n kos wẽnnaam ba'da takbirati lula takbira rẽnga loogr poorẽ mosã wã wathaniya wathalisa a yiib n soaba la a tãab n soaba wa yusallimu ba'da takbirati rabi'ati allahu akbara naasa loogr poorẽ la a na n ning sallem rall yaa wotone la b saglg yã la tɩ sã n na n gese malikiya rãmba wilgame tɩ yaa naase a na n zẽka a nugã rẽenem takbira wã n kose rat kosgame loogr poorẽ n na n pʋg wala yiib n soaba tãab n soaba mosã wã yẽ fãa ket tɩ yaa kosg sẽn na n kot n kõt sã ne wala kiidã naas n soaba mosã t'a yaool n ning sallem yẽnda me a yaa wotone naam rall n na n wa leb n tog n kẽ sã ne wala sẽn kẽer ne wala sujudu sahwi yĩm sujud yĩm sujuudã mosã wã yẽ me bʋʋda la b sokd n gɛtẽ ma hukmu man taraka ruknan min arkani salati sahwan rate tɩ ne ning sẽn wa n tʋg n basa sã ne wala zẽng raoogo n yi sã ne wala pʋʋsgã zẽng raadã pʋgẽ tɩ yaa wala yĩmbo yẽ me soabã bʋʋda yaa wãna wãna la b lek n yeel mosã wã yati bihi a na n waa ne iza tazakkarahu t'a sã n tẽega wa yasjudu la a maan sujuuda lissahwi sẽn yaa yĩm sujuuda sajadataine sujud rãmba yiibu qabla salame taoore t'a nan pa ning wala salma ye d na n dɩka wa bilgr buud ned gom-kãnga wala ned sã n dag n pʋʋse wala rakaara yiibu n da sõmb n zĩndi maan wala tahiya wã tɩ yẽnda kell n yĩmame n yik n kella n na n tong wala a pʋʋsga kell n yikame n na n tong wala a pʋʋsga mosã wã wilgdame tɩ yẽnda a sã wã pʋʋs n sa mosã wã a na n maana wãna a na n maana yĩm sujuudu n yaool n maan wãna n yaool n ning wala salma donc yẽnda yaa wala qabla salam d sã n na n leb n get mosã wã d miime tɩ wala ned sã n bas wala zẽng raoogo n pa wãna me rẽndame t'a wa ne zẽng raoogã rẽndame t'a wa ne wala zẽng raoogame la a yaool n maan sã ne wala yĩmbã sujuuda kɔa zẽng raadã me wã wala ruku yaa zẽng raoogo sujuuda menga yaa zẽng raoogo la zẽng sẽn pa yɩ ne rẽnda sẽn yaa wala zẽng raadã donc tɩ yẽnda pa yetɩ yaa wala fo na n kell n basa wala zẽng raoogã n yaool wa tʋg n maan yĩm sujud rẽndame fo wã ne zẽng raoogã wala ruku fo sẽn base rẽndame tɩ fo wã ne ruku wã fo maan wãna fo na n waa ne ruku sujuudame fo sã n base fo na n waa ne sujud la fo yaool n maan wala yĩmbã sujuudu taoore tɩ fo na n pa ning wala salma bala rate tɩ fo sã n bas ruku yĩmbu sujuudu a pa tõe n dɩka zĩige rẽnda fo wa ne a menga la f yaool n maan yĩmb sujuud kɔa yaa wotone yaa wala d leb n gãneg bilgr me baa tɩ fo wa n leb n sõmb n da zĩndi kell n yiki yẽ me f sã n pʋʋs n sa mosã wã fo na n maana wãna fo na n maana yĩmb sujuudu la yaool n ning wala salma rall yaa wotone la malikiya rãmba bãmba lagm n wilgi ma hukmu man zada shay'an fi salati sahwan la tɩ ne ning sẽn wa n tʋg n paasa bũmb pʋʋsgã pʋgẽ tɩ yaa wala yĩmbu yẽnda bood yaa wãna wãna wala ned sã n yĩm n paas wala sujuudu yẽnd yĩmame n paas wala sujuudu la be tɩ yasjudu iza tazakkarahu maa fo yĩmame n paas wala rakaare. La be tɩ yasjudu iza tazakkarahu lissahwi, tɩ fo wa n tẽegame tɩ fo yĩmame n paase, fo na n maana sã ne wala yĩm sujuudu ba'da salami, salma loogr poore. Ma hiya al awqat allati tukrahu fiha as-salatu? Ral mosã b leb n sokdame n ges yaa wakat bʋgo la b sẽn kisgi tɩ b ra wa tog n pʋʋsa? Naam, wakat rãmb nins b sẽn kisga mosã wã lekr n be be. Al awqat allati tukrahu fiha as-salatu kama ya'ti, wakat rãmb ninsi b wa n tog n kisg wala pʋʋsgã pʋgẽ mosã wã yaa wala sẽn wata. Tukrahu nafilatu, b kisga wala nafil pʋʋsgo, karahata tahrimin, tɩ yaa kisgr sẽn yaa sẽn harme, inda tulu'i shamsi, wĩntoogã sẽn wat n pukdẽ wã mudud wã, wa inda gurubiha, la sẽn wat n ligda loes zĩigẽ ya mudud wã, wa inda khutbati ljum'ati, la limama sẽn wat n maan khutbã malikiya sora pʋgã b kisga lame. Wa tukrahu karahatan tanzihiyatan. Amma zĩ-kãngã mosã wã ned sẽn wa n tog n pʋʋsa wala khutba wã wakatã mosã wã b yeelame tɩ b kisga lame, kisgr sẽn yaa bõe, kisgr sẽn yaa yɩlgr bal kɔa, tɩ wala seri wã a gɩdg la gɩdgr sẽn yaa gɩdg faaga. Naam, gɩdg faaga, parce que ra tɩ b sã wa tɩ karaha tanzihiya, yaa gɩdgr ninga tɩ pa tolg n gãda t'a yaa bũmb sẽn yaa tɩla ye yãmb pa yã bɩ. Naam, ral n kɩt be tɩ karaha tanzihiya ba'da salati subhi. Donc leb yeela mosã wã wala fayira pʋʋsg loogr poorẽ yẽnda naafɩla mosã wã wala fo sẽn na n pʋʋs n sa kell yik n na n wã ne sã ne wala maan wãna wala naafɩla mosã wã tɩ yẽnda la b sẽn tɩ karaha tanzihiya. Yẽnda pa yet yaa wala b gɩdga lame tɩ yaa haram ye. Naam, la yaa gɩdg faaga. Naam, ba'da salati subhi ila halli nafilati, rẽndame tɩ wa n tʋg n taa wala zĩig ning sẽn yaa naafɩla b sẽn saglgã kɔa. Naam, ay naafɩla wakata bale wilgdame tɩ wĩntoogã sã wa yaool n puk mosã la fo yaool n tẽ n maan wala naafɩla wala malikiya sora pʋgẽ la b sẽn yeta kɔa. Wa ba'da salati al-asri, b leb n kisga naafɩla la ansara pʋʋsg loogr poore ila ghurubi shamsi, wa tʋg n tãag sã ne wala wĩntoogã loeesa, tʋg n tãag wala wĩntoogã loeesã, wĩntoogã sã n loe tɩ b bool wala magriba la n daane fo tẽ n maana sã ne wala naafɩla. Wa ba'da ghurubi shamsi ila salati al-maghribi, donc ra tɩ wala wĩntoogã loeesã loogr poorẽ wã na n tʋg n tãag sã ne wala magriba mosã wã la b yet tɩ b kisgame la na n tʋg n mikame mosã wã tɩ wĩntoogã sã n paam n kẽ mosã n sa wilgdame tɩ naafɩl tẽ n paam n maaname. Wẽnnaam sakra loogr poorẽ tɩ d kot Wẽnnaam tɩ wãna maan d fãa yel segl sõngo, walhamdulillahi rabbil alamin.